Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Lamkaltu cauk kan i hrawmnak chungin lamkaltu cauk hi a dal a tam caah a zeizong siseh law tiah dal 12 nak dal 11 nak na kan fonh i a dang zong a herh si ahcun a bia kal um ning ai khat deuh mi cu fonh khawh zong kan van zuam lai i cucaah tu hi dal 16 nak nihin ah kan i hrawm lai i dal 16 nak asinain a sermon kha cun a 15 nak kha a tla lai i 11 le 12 kan fonh chih caah le dal 16 nak ah hin kan i hrawm dingmi hi Thiang Thlarau khuakhan ning le hruai ning ti si lai i Thiang Thlarau nih khua a khan ning le a kan hruai ning hi zei dah si? Minung nih kan i ruah ning le kan i tinh ning lei khin hruai loin Thiang Thlarau hruai ning, Thiang Thlarau khuakhan ning timte khi Thiang Thlarau hruai ning te kha Rom dal 16 nak hmang hin kan cawn ding siseh law cang khat nu cang khat ka chim ko lai caah 40 tiang um caah ka van rel ti lai lo i 16 in ka van luh pi colh lai. 15 nak ah khan Paul le Barnabas kha an i ṭhen i cu an i ṭhen cu minung lei cun zei ruangah tiah John Mark kong ah khan bia an i el i khual an rak tlawn hmasa ah John Mark an rak i hruai i lam can ceu ah Pamphylia a kirpi hna tikah Paul nih rian thawk i a dongh tiang lim lo i a kirmi kha Pathian thawngṭha chimnak ah a lungrep ngei lo ti ai ti hnga maw thei hlah mu, a ruang tampi um lai i hruai ṭhan ding ah a lungtling ti lo. Sihmanhsehlaw Barnabas nih khan Barnabas nih khan a duh caah kha kong ah hruai ding le hruai lo ding an i elnak thawng in anmah pahnih zong an i ṭhen. Le cu zong cu atu ka chim bantuk in cu zong cu minung lei cun Pathian thawngṭha chimtu pahnih na bia vai el i vai ṭhen cun in ti men lai nain Thiang Thlarau nih a rak tinh ning a rak khuakhan ning tu ahcun an rak i ṭhennak tu khan hmundang hmundang an kal veve nak ah thawngṭha karhter ding kha a rak i tinhmi tu zong a rak si kho ti kan theih dingmi si. Le hi kong a chim cang bantukin Khrihfabu ṭhennak zong hi a ṭhalomi ṭhennak tazacuainak tiang a phakpitu ṭhennak tampi a um. Sihmanhsehlaw ṭhennak nih a chuahpimi thil kha tampi um ve ko. Tahchunhnak ah member a inn in inn 700 te hna a simi hna, pastor te hna zong nih member dihlak zong kan va theih khawh ti lomi hna, kha hna kha kan tam tikah ṭha tein sang ning in Khrihfabu kan i ṭhen tik zongah khin buainak a um lo, a ṭhami ṭhennak si. Cu bantukin khuakhan lairel zia kan thiam lo tikah Pathian nih an i ṭhennak thawngin Khrihfabu an i cheunak thawngin thawngṭha a karh deuh lai ti a ruah ahcun a huaha lo te buainak zong Khrihfabu cungah chuahter in ṭhenter khawh si ve ko. Le ka chim tawnmi cu Khrihfabu i ṭhen hlan ah tahchunhnak ah inn 700 hna an si lai i cu nih cun kum khat ah ting thong hnih hna thawhlawm a chuak hnga. An van i ṭhen tikah a tangmi hna an thawhlawm a zor hlei lo. Cu tikah a chuakmi hna thawhlawm van tuak ve tikah ting thong hna a phak tikah cun rak i ṭhen hlannak khan rian tampi an ṭuan i hika lei ah Khrihfa upa a ṭuan ve lomi hna khika lei an va ṭuan tikah rian an neih tikah an nunzia zong an i rem i Pathian zong an ṭuan khawh tikah cun ṭhennak nih hin a ṭhami ṭhennak tampi a chuahpi ve ko ti kha Paul le Barnabas an i ṭhennak te hin Thiang Thlarau nih ai tinh ning a si ahcun ṭhennak zong hi a chuak tawn ko ti te kha van langhter ta ka duh kha ka rel colh lai. Paul cu Derbe khua le Lystra khua ah khan a lan, a lan chin. Khika ah Khrihfa pakhat a min Timote a simi kha a rak um kha. A nu zong cu zumtu a si ve i Judah mi a si. Sihmanhsehlaw a pa cu Greek mi a si. Lystra le Iconium i a ummi unau pawl vialte nih Timote cu an thangṭhatmi a si. Paul nih cun Timote kha i ṭhit a duh caah a cuarpar kha a tan. Cu bantukin a tuah cu khika hrawng i a ummi Judah mi vialte nih Timote a pa cu Greek mi a si ti kha an hngalh caah a si. Cucaah Paul hi Thiang Thlarau nih fimnak a pekmi si. Dal 15nak ah khan zeidah kan chim cang, zeidah an ceih cang? Paul le Barnabas zong kha Jentail mi hna nih Pathian nung an biak tikah lenglei cuarpar tan a hau lo. Cuarpar tan le tan lo hi Thiang Thlarau conak le colonak a si lo. Piantharnak le tharlonak zong a si lo ti kha Paul nih fiang tuk in a hngalh. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah Timote hi zumtu a si cang i a pa hi Greek a duh hi Judah mi si. Sihmanhsehlaw Paul nih zei ruangah dah Timote kha saupi rianṭuanpi a duh tikah khatlei kam cun Timote a pianthar hnu amah tawk tein Pathian rian zong a ṭuan ve hnu Khika hrawng i ummi Lystra le Iconium i a ummi unau pawl vialte nih Timote cu an thangṭhatmi, an conglawmh ngaimi a si hnu ah rianṭuannak ding ah midang ca dawnkhantu kan si nakhnga lo, bia-elnak tampi a chuah nakhnga lo, mi caah hnahnok kan si nakhnga lo le thawngṭha kha tam deuh in Judah mi hna sin zongah kan va chim khawh nakhnga a si ahcun tiah zungzal i hruai a duh caah cuarpar a tanter e a ti. Khuakhat hnu khuakhat an tlawng i an tlawn pah cun zumtu hna cu Jerusalem khua i a ummi lamkaltu hna le upa hna nih an khiahmi phung kha an chimh hna i cu phung cu nan zulh lai tiah an ti hna. Hihi hleinganak i an ceih cangmi kha si. Lamkaltu vialte le upa vialte hna nih Jentail mi hna nih Jesuh Khrih an van Jesuh Khrih an cohlan i Khrihfa i an hong luh tikah cuarpar tan a hau maw? Hau hlah. Cucaah an tuah dingmi cu Jentail mi khuachia an biak lio, milem an biak lio i an tuah tawnmi sa a ngawng i dih i a ngawng ah i a thi kha i thu i a thi kha ei i thawinak ah pekmi sa ei hna kha nan tuah lai lo tiah cucu Jentail mi hna zumtu nih an zulh dingmi a sinak kha an kalnak kip ah cu biachahnak cu thawngṭha a zummi vialte kha an chimh zungzal hna i nan zulh lai ti an forhfial tawn hna ti. Cucaah Khrihfabu cu zumhnak ah an ṭhawng chinchin i nifate in an karh chin lengmang. Lamkaltu chan ah Khrihfabu a dir tikah Khrihfabu hi nikhat hnu nikhat zumtu an karh i nikhat hnu nikhat an tam chin lengmang i hihi zei ruangah tiah cun Judah biaknak bantukin cuarpar tan le tan lo thleidan um lo i sifak mirum thleidan um lo i tlangbawi bawi lo thleidan um lo i numei ngakṭah te hna hmanh nih neihchiah tiang an i hrawm i dawtnak lungthin khat in Jesuh Khrih pum khat an sinak kha Zumtu vialte cu chuakkhat unau bantukin an i ruah caah an i auh hmanh ah unaupa ti tiangin an i au i cutining cun an kal kha dawtnak in dirhmi a si ti kha an hngalh tikah nikhat hnu nikhat in cu zumtu cu an karh chin lengmang e. Pathian min thangṭhat siseh. Hihi zumtu nai unau kan si ti hi Khrihfabu kan soi tiah ruat siak lo tein The Church pawl nih hin an uar tuk ve caah The Church nih hin unau tiah an i au. Unau pa tiah an i au i hihi lamkaltu hna an rak i auh ning si. The Church an si caah lamkaltu chan bantukin kan tuah awk a si an ti unau pa tiah an i au i kan hawipa a fa nih khan a pu a pa i a pa kha da chat an um hna caah khan unau pa tiah an au lengmang le a va kal a pu cu unau pa tiah va ti. Na zei ruah dah unau ti an rak i chuah tiah cun Jesuh zong Pathian fa si Pathian fa sinak kha an kan hrawmh tikah unau rual tampi lakah Jesuh Khrih cu kan upa bik a si a si khawh nakhnga tiah Rom dal le cang 29 a ṭial i cucaah cun Pathian chungkhar kan si ti langhternak ah zumtu vialte kha unau dawt in an rak i dawt caah unau pa ti ti an rak i khawhnak si. Cu ti ti ruang i kan i ko ve la ti i mah pu le hna rumro unau pa ti kawh si kho lai lo le hringtu ka pa hna cu ka pa ti hau le unau pa ti awk cu ṭha ve ti lo le. Cucaah Thiang Thlarau nih ai tinh ning tuah cun Thiang Thlarau nih a hruai tinh hna ning tuah cun Barabbas zong nih midang i hruai ve ko. Cutite cun thawngṭha karhter ding tu kha ai tinhmi a si caah khan an i ṭhen hnu ah Paul tu nih cun Timote cu ai lak i khual an tlawnnak ah Jentail mi hna tuah dingmi phung a chimh pah i cuticun zumtu kha nikhat hnu nikhat an karh chin lengmang ee ti. Caang ruknak caang ruknak hi Troas ah langhnak a hmuh. Mah cu bak cun Paul nih Langhnak a hmuh cang i zei langhnak hite hi dal 16nak i chim ka duhmi Thiang Thlarau hruai ning Thiang Thlarau tinhmi timi te hi minung kan ruah ning he ai khah tawn lonak te kha van langhter ka duhmi si. Caang ruknak Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim awkah a ot hna lo caah Phrygia le Galatia ram chungah khan khua cu khual cu an tlawng kha. Thiang Thlarau bak nih hin a ti. Asia ram chungah Thiang Thlarau nih thawngṭha kha chim awkah a onh hna lo caah Phrygia le Galatia ram chung tu ah khan khual cu an tlawng. Mi vialte nih khamhnak hmu hna seh ti a duhtu Pathian a si ko nain hi tan ah hin Asian ram chungah Paul kha va luh i Thawngṭha va karhter kha Thiang Thlarau nih a onh rih lo a ti ko hi. Cucaah Thiang Thlarau khuakhan ning, Thiang Thlarau hruai ning le minung kan khuakhan ning, minung kan duh ning le kan ruah ning ai khat tawn lo. Ziah vawleicung khuazaram kip ah kha tette nan si lai. Miphun kip sinah thawngṭha nan chim lai tiah ti ko cu ti lio ah hin Thiang Thlarau nih a onh hna lo a ti. Le onh ve lo cang ahcun Galatia ram lei cungah khan khual cu an tlawng ti. Tu lio kan nih siseh law Thiang Thlarau kong a uar ve lomi nih kha cun Thiang Thlarau nih on lo cu ka zum lo. Vawlei cung khuazaram kip ah miphun vialte hna sinah thawngṭha chim u ti ko te on lo ding um lo kan ti men ko lai. Asinain Pathian nih mi vialte an kan hruai ning le amah nih ai tinh ning in a kawh i a hruaimi le rian a fialmi hna kal ning cio kha ai khat cio lo dakaw ti kha van theih ta zong cu biapi ngai ve. Kha mah cu bak cun caang sarihnak ah zeidah cang tiah cun Misia ramri an va phak ah khan Bithinia ram chungah luh an i zal i sihmanhsehlaw Jesuh thlarau nih khan a onh hna lo. Kalam ah cun Thiang Thlarau zong ti lo hi Jesuh thlarau bak nih on hna lo ti. Cucaah cun hika tiang hika tiang on on a onh hna lo caah khan Pathian thlarau nih hika lei Asian lei siseh hika lei hika lei kal kha a onh hna lo caah Jesuh thlarau nih khan a onh hna lo i an kalnak ding tu kha vision in a hmuhter. Cucu zeidah a si tiah cun ti caang riatnak. Cucaah Misia ram kha an tan i Troas khua ah khan an vung, an vung kal. Cu zan ah cun Paul nih langhnak pakhat a hmuh i cuka ah cun mipa pakhat Macedonia ram mi a simi kha a dir i Paul nih langhnak a hmuh i Asian lei kal siseh, anmah nih an i tinhnak lei siseh, Jesuh Khrih Thlarau Pathian Thlarau nih a onh hna lo caah a ti. Cucaah cun Troas an kal ah khan Macedonia lei ah mipa pakhat Macedonia mi a simi kha a dir i Macedonia lei ah hin ra u law ra kan bawm u tiah a ti lengmang mi kha a hmuh ee. Thiang Thlarau nih Asia lei kal nan tinhmi hi ai tinhmi si lo. Hika lei ah hruai an timhmi hna si lo. Macedonia ram ah kan herh tuk hi. Macedonia ram ah kan herh tuk hi tiah aunak aw kha a theih. Hihi mission kan ṭuannak le hla kan phuahnak paoh ah mission kong kan chim lai paoh ah Macedonia au aw e kan ti lengmang kan lakmi kha si. Asinain Macedonia au aw he tluang lai tiah ruah ding si lem lo hi. Macedonia ah rak kan bawm u tiah a auh bak le zeidah a cang ti kan van zoh rih lai. Paul nih hi langhnak a hmuh cangka tein Macedonia lei kal awkah khan kan i tim. Zeicahtiah cuka i a ummi hna sin i thawngṭha chim awkah khan Pathian nih a kan auh tiah kan ruah. Hihi lamkaltu a ṭialtu hi Luke a si i hite hi a a Baibal ca deuh vak in kan van kal caah van langhter ta ka duhmi cu mah hi bak hin ca a ṭialtu nih hin dal 16 caang nga tiangah khin khual an tlawnnak paoh kha cuka khua an kal. Peter cu Cornelia te ah a kal, Paul cu cutin an kal, Barnabas he an kal a ti lengmang lai i hleiruknak atu ka van ṭial bak hin kan kal tiah bia thlen lai. Cucaah mah hi bak hin amah zong hi hi thawngṭha chimnak ah hin ai tel ti kha an ruah cangmi si. Amah hrimhrim nih cu thawngṭha chimnak ah cun a zulh ve hna tiah ruah cang. Kan a hman cang lai, a bia te kha thlen lai. Paul nih hi langhnak a hmuh cangka te hin Macedonia lei kal awkah khan kan i tim. Zeicahtiah ca cuka i a ummi hna sin i thawngṭha chim awk khan Pathian nih an kan auh tiah kan ruah. Mah cu bak cun Macedonia lei ah kan bawm u law tiah Macedonia au aw a thang ciammam le Macedonia lei ram ah cun an kal le an tluang maw? Tluang naisai hlah, mah kan zoh dingmi cu si. Thlarau nih tinhmi, thlarau nih hruaimi, thlarau nih ṭuan dingah vision pekmi ah hin Thiang Thlarau nih fial i Thiang Thlarau nih khinh i Thiang Thlarau in kalmi a si ahcun a tluang lai tiah ruah ding a si lem lo. Thlarau nih thimpiakmi ram ah hin an tluang theng lo cu. Thlarau nih thimpiakmi hmun lam ah hin tluan viar zong a si lo cu. Cucaah cun nai ah hla pakhat an ka ṭialter i hla ka ṭial i Pathian thimpiakmi lam timi ka ṭial i siama man tete nih kan van sak la an ti i cu ahcun zeidah ka ṭial te cun nai Malaysia ka rat lio ah ka nunnak ah a rami a si. Joseph nih hin Egypt i saltan ding Egypt lam kha ai thim bak mi si lo. Egypt sal lam tluan kha Joseph nih ai thim lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tinhpiakmi a thimpiakmi lam si. A biakam tlinnak dingah. Cucaah cu Pathian nih a thimpiakmi lam Egypt i saltan ding lam kha Joseph nih a duhmi zong si lo, ai thimmi zong a si lo, a tluangtlam ngaimi lam zong a si lo, a nuam ngaimi lam zong a si lo, sal lam tluan le thong lam tluan si. Sihmanhsehlaw Pathian Thiang Thlarau nih thimpiakmi fialmi lam le rian a si ahcun cu harnak chung zong cun Pathian nih ai tinhmi kha tlamtlinter i a sunparnak langhter hi a duh tawnmi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Saddam Meshach Abednego, Daniel te hna nih Babylon ram i saltan ding Babylon lam kha an i thim lo. Kha sal lam tluan kha an i thim lo. Pathian thimpiakmi lam si. A nuam lo, a tluang lo. Sahrang khur ah thlak si, meiphu chungah thlak si, thong ah thlak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a thimpiakmi lam, Thlarau nih tinhmi nei tein thimpiakmi le fialmi lam a si ahcun harnak a um lo si lo, harnak chungin Pathian sunparnak a lang tawn. Hallelujah! Cucaah lam lamkaltu hleiruknak zongah hin Macedonia ram hi an i thimmi si lo. Thiang Thlarau nih a phi a thimpiak i vision a hmuhtermi hna a si. Cu vision an hmuhnak Macedonia mission ah hin Thiang Thlarau nih pekmi vision hmuhtermi si cun a tluang ngai lai tiah ruat hlei hlah. Harnak phun zakip a um. Kha ka van chim lai. Troas in tilawng in kan chuak i ding tein Samothrace ah khan kan kal i a thaizing ah Neapolis kan phan. Cuka cun ram chungah khan kan lut i Filipi khua kan phan. Kha Filipi khua cu Macedonia ram chung i a um vemi peng peng khat an khualipi a si. Macedonia lei ah rak kan bawm u law tiah vision bak au aw bak an theih. A hi Thiang Thlarau nih ka lei ah kal pei a kan fial ko hi an ti i an kal. An kal i Macedonia khualipi peng peng khat khualipi a simi Filipi khua ah an va phan e ti. Cun Rom mi hna ram thar zong a si fawn. Cu khua ah cun ni thum li kan caam. Sabbath ni ah khua chung cu cun kan chuak i tiva kam ah kan kal. Cuka ah cun Judah mi hna thlacamnak hmun a um lai tiah kan ruah. Kan ṭhu i ai pummi nu kha bia kan ruah hna. Cu hna lak i kan bia a theimi pakhat cu Lydia a si. Amah cu Thiatira khuami a si i maimaw puan a zuarmi a si. Amah cu Pathian a biami nu a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hun piak ti. Thiang Thlarau nih hruainak lam ah khan Filipi khua an va phan, zeidah an kawl? Thawngṭha karhternak ding ah cun zeidah fawi cem? Khoika ah dah sinakok a um? Sabbath ni ah Judah mi hna, Moses nawlbia le profet cawnpiaknak a cawngmi hna anmah sinah va kal i Jesuh Khrih khamnak thawngṭha chim dingah hin Judah mi hna thawhkehnak in Moses sinah Pathian nih biakamnak in cuarpartannak in Jesuh Khrih peknak in thawhṭhannak kong in khamhnak thawngṭha chim kha a fawi caah khoika ah dah pumhnak a um hnga ti kha an kawl ve. Cu ahcun Thiatira khuami a simi maimapuan a zuarmi Lydia an va hmuh ti. Amah cu Pathian a biami nu kha a si i Paul nih a chimmi bia ngaih awk caah khan Pathian nih a lungthin kha a hun piak. Pathian nih mi tampi thlenter kha Thiang Thlarau nih tinhmi si rem rih lo. Cu ruangah hihi Pathian rian ṭuannak ding caah hihi thawngṭha karhzaiternak ding caah amah hi a biapi lai ti a hngaltu nih cun Pathian nih mi kha a thim lengmang hna. Cucu doctrine in zei an ti tiah cun election based on foreknowledge of God ti an ti le Pathian thimnak timi hi cu Pathian nih a hngalh cianak ah khin ai ṭhum a ti. Tahchunhnak ah Pathian nih Peter a thim cu a lung a ṭhawng i cu bantuk a si caah cu bantuk a si te kho ti a hngalh cia a thimmi a si. Pathian nih Paul a thim cu Judah mi hna sin i bia chim tik zongah Jentail mi hna sin i bia chim tik zongah Moses nawlbia kong le cuarpartannak kong zongah Moses nawlbia tlamtling te a zulmi a si caah Judah mi zong nih an el kho lai lo. Fimnak a cawngmi a si caah Jentail mi zong nih Greek mi zong nih fimnak zong in an el kho lai lo ti a hngalh caah hi pa cu ka caah sat a tlai lai a ti caah a hngalh cia caah a thim lengmang mi a si. US ka kal lio kan hawipa nih Siapeng Thiang Thlarau laksawng ah hin mi damter khawhnak laksawng hi ka duh tuk le ti. Pathian sinah ka hal lengmang nain Pathian nih tu tiang a ka pe lo. Zei ruang dah si hnga ti le ah Pathian nih Thiang Thlarau laksawng hi aw kanmah le kan i tlak ning cio te tein dong aw kan tuah khawh dingmi theih na kan pek cu Pathian nih na ca herh lo ti le si ko la. An pek cia mi dang hna um mi na theih lo na um men la aw tiah bia ka ceih pi le ah mizaw damter bak hi ka duh eh ti. Zei ruang ah dah mizaw damter cu mizaw damter khawh cu na duh le ka ti le Laimi hi mizaw hna van damter ah hin Pathian mi khun hna mi ruah si le a ti le atu hi USA na um le zei rian na ṭuan tiah ka hal le sathahnak ka ṭuan ti le ka halmi cu cuti si ahcun Pathian nih mizaw damter khawhnak hna cu in pe seh law sa na that le naihsip hna na ṭuan ahcun chun hna na mit ku ngai la le nai hngilh in na thabat tuk lio hna mizaw um hna seh law e cuka ra law tiah in ti hna seh law thla in camter hna seh law hei dam seh law khuadang hna hei in cah hna seh law na rian hna cancel hau ding tiang si seh law Zeimatin mi nih laksawng hna in pe ṭung lo na pawcawmnak hna ah in ṭhi khai selaw na ṭuan kho hnga maw zan ṭim hna au lengmang na hau la le ka ti le ah ka ṭuan kho men la lo ka nupi le ka fale an no tuk rih hoi ṭung le ti le cu lai cu te Pathian nih theih le si la ka ti. Le ka chim duhmi cu zei dah si tiah cun Pathian Thiang Thlarau nih mi a thimi a kawh tikah hin zeidah a tuah khawh lai, zei bantuk dah a si lai, hi thluachuah kha pek ahcun a tlukpi lai maw ti tiang hmanh khi Pathian nih a hngalh cia i mi a kawh i a thim tikah hin Pathian nih election thimnak kan timi cu Pathian nih kawl le auh thim kan timi cu Pathian hngalhnak a hngalh cianak foreknowledge of God timi Pathian hngalh cianak khan ai ṭhummi a si a ti. Pathian nih Lydia zong hi a lung a thlenter ahcun rianṭuannak thawngṭha karhternak ah tampi san a tlai lai ti hi Pathian nih a hngalh cia caah a kawh bakmi si. Kha. Hleinganak amah le a innchung i a ummi hna nih khan tipilnak an in. Cun an kan thawh i, keimah cu Bawipa zumtu taktak ah nan ka ruah a si ahcun ra u law ka inn ah rak tlung u tiah an kan sawm. Cu pakhat lung va thlenter ding cun Pathian nih cuka le a hruai hmasa ko hna cu. Le cu tikah cun a lung ai thleng i an rianṭuannak zong mi santlai si te lai. Mah cu bak cun a zumtu taktak ah nan ka cohlan i Khrih ah unau bantuk te nan ka ruah ko ahcun ka inn bak ah ran ka tlung law tiah kan sawm ti. Kal. Ca 16nak. Nikhat cu ti thlacamnak hmun i kan va kal ṭhan tikah khan limkhua vang a ngeimi sal ngaknu pakhat nih a kan ton i cu a limkhua vang nih cun hmailei thil um ding kha a chimter khawh. Cu bantuk hmailei thil kong a chimnak cun a bawile kha tangka tampi a hmuhter hna. Nikhat cu thlacam hmun i kan va kal tikah khan ti limkhua vang a neimi ngaknu pakhat nih a kan ton i cu limkhua vang a neimi nih cun ngai hmanh hmailei i a um dingmi a cang dingmi thil kong kha a chim khawh. Laimi profet kan ur tukmi hi kan i ralrin cu a hau bak. Cu khua rawk lai e, cu mangṭam a tlung lai e, cu a thi lai ti hi lim khua vang zong nih an hngalh khawh. April thla Indiana a rawk dih la, zam dih u hei ti bantuk mai. Ka hrawh dih cikcek la a ti an ti le. Thlichia vanhrang le Indiana minung pathum an ti le prophet nih a chim cia kha hei ti le an zum lo le kha a zum lo pawl kha zeitin fimpa nih ku Lai miphun hna a bia kha ṭha tein an ngai. Indiana a sual tuk caah Pathian nih a hrawh cikcek lai a ti. A zei cikcek dem ma? Indiana nakin state dang ah tam deuh a rawk. Hi bantuk sawhsawh ani a thi la ti bantuk le harnak a tlung la ti na cu lim khua vang zong nih a theih. Cu bantukin hmailei thil kong a chimnak cun a hawile kha tangka tampi a hmuhter hna. Mi thla vai camter in ramdang ah na kal la hei ti bantuk hmailei kong rat khawhnak cu lim khua vang zong nih a neih. A cu chin chap i kan ram profet phun i mi thla camter i phaisa hal ngai ngam lo na ti khawh zah paoh ti a hlu a hlu bawm hei chiah hei ti bantuk i phaisa hmuhnak i man i ṭih a nung taktak mi si. Hleisarihnak amah nih cun Paul Paul le kannih kha an kan zulh i hi hna hi cungnung bik Pathian sal an si i anmah nih hin zeitindah khamh nan si khawh lainak kha an in thanh hna tiah au lengmang. Khatlei kam cun langhnga nih a doh hna lo hih. Cu lim khua vang a neimi nih cun hi mi hna hi Pathian thlahmi na sal an si hna i ti cungnung bik Pathian sal an si i anmah nih zeitindah khamhnak nan hmuh lai ti an in chimh hna tiah Paul te hna nih an cawnpiak ah khan a rak au lengmang. Cuticun ni tampi a au lengmang hnu ah Paul cu a ing a puang a ing a ing a pon i a hnulei ah ai mer i khuavang cu kha ngai hmanh. Paul hi misual a si a ti lo hi. Hi nai Pathian thlahmi an si lo a ti lo hi. Hi mi nai Pathian sal an si. Khamnak lam an chim hna lai tiah Paul te hna an cawnpiak lo ah rak au lengmang ko. Paul te nih an chimmi bia, an ayung an chimmi bia kha tlau dingin mi ruahnak kha a dang ah hruai dingin hna rak chet in a au lengmang caah Paul cu a ing a pon i thlarau fimnak na khatmi nih a zoh bak i khuavang cu zei ti Jesuh Khrih min in amah chung khan chuak kan ti tiah a ti. Cu cangka cun khuachia cu a chung khan a chuak. Pathian min thangṭhat siseh. Voikhat camping kan rak tuah i speaker pathum kan rak si. Speaker pakhat kan hawipa nih khan a nupi ai hruai i phundang ruat lo tein revival ram ah kan tuah i holh theih lo saknak ram ah kan tuah i camping ah zan ah speaker kha pakhat te in thawngṭha chim kha i thlen si. Cu tikah kan hawipa pakhat kan rianṭuanpi hawipa pakhat i a nupi kha keimah thawngṭha ka chim caan paoh ah khan camper pawl kha a hel nai hallelujah ti au i ṭha tein ngai u law hoi ti bantuk a lu le a taw hna ai let thul. Saya peng chimmi hi a dik tuk hi a hmaan tuk hi hei ti phut khan a au la. A ngaitu ka thawngṭha chim ngaitu hna ruahnak kha ka chimmi zazat a aumi a cawlcangh ning khan an zoh lengmang. An pa thawngṭha chim zan paoh hin dai tein a ṭhu. Le min ka van chim ko lai i Sia Sang Bel nih Sia Sang Bel ai tel caah Sia Sang Bel thawngṭha chim zan le ka thawngṭha chim zan paoh takhat a au lengmang. Sia Sang Bel nih a rem ti lo i saza peng a zei thiang thlarau zong si lo hrokhrawl si ka sik la ti. Zia ka ti le an pa thawngṭha chim caan vial ah mi nih ṭha tein ngai hna seh tiah dai tein ai ṭhutter le nangmah le keimah chim caan vial ah he tiah a au le mi a hel hna le a chimtu kan mah man pei kan thinlung kan vaivonh cu khuachia ah ka pa cu ti na ti ahcun a ngaihchia sual la keimah nih a nemnak tein ka chimh hmasa la aw ka ti. Thlarau rianṭuannak a lo ngai ṭungmi Langhngan ah mi doh lem ṭung lomi hnahnok thil thawngṭha nakin a biapi deuh ṭung lomi thil hi a tam tuk. Mirang mi Pathian mi ngaingai cheukhat le bang hna cu an thawngṭha chim lio i camera rak ceuter tuk i mi hmai hna rak kalter le kha rem lo tampi um ve. Minung aa yung a hrawk kho an ti. Believer a bawmtu hna kepi zawn an in chim cu a thawngṭha chim lio i meih voi khat a on ahcun ngaithiam hna an ti. Voi hnih voi thum ṭit a ti ahcun a rian ṭuan man phuah duh hna an ti cu. Cucaah thilri hi a ṭha cem nan cawk lai i ka biachim le nan onter tuk lai lo. Kan chimmi bia kha mi nih aa yung an khale an pio nang ha lo ti kha biapi an chiah ti. Ka chim duh zei a si. Cucu hi lim khuavang a neitu zong nih hin Paul te hna kha langngan in hnahnawh ṭung loin an chimmi fiang lo dingin ai lung rak piang dingin he ti a rak au lengmang caah Paul cu a ing a pon i Jesuh min chuak a ti la chuak bak ko ti. A biapi cemmi thawngṭha a si ti hi Laimi nih kan theih awk si. Thangṭhat a ṭha, mizaw thlacam a ṭha. Cunak i a biapi deuh cu thawngṭha chim si. Cucaah CF director ka ṭuan lio ah Siava Nam Uk kan sawm i mizaw thlacam kan tuah tik zongah thawngṭha chim caan ah kan tuah bal lo. Zing devotion tuah ding pasal in pakua ti bantuk maw Hakha kan um lio sia cun AZ biakinn kan hman i pasarih in pakua karlak mizaw an ra i thla an cam ko. Kan cam an zah. Pahra in chun ah kan cawng, cawn karlak kan tuah ti lo. Zan thawngṭha chim sila thawngṭha tein chim ko. A kal um ning te hi a um ka timi si. Cucaah pakhatnak ah Pathian nih a biapi bik ah chiahmi cu thawngṭha karhter si ti hi Laimi nih kan philh bak lo ding si. A piangthar cia thuthlung pakhat ai hrawm ciami ram kan ong e thluachuah kan i ham e ti i cawimawi tuah i lengkhom i hla sak i thiang thlarau ai phuang tuk ti zarh ni na zarh thum na pe. Cu kan tuahnak nih thlarau tlau pa zeizah dah a tlaih? Piangthar cia lawng te pei kan si ko cu. Hleiriatnak. Cuticun ni tampi au lengmang hnu ah Paul cu a ing a pon i a hnulei kha a van i mer i khuavang cu Jesuh Khrih min in amah chung khan chuak kan ti, tiah a ti. Cu cangka cun khuachia cu a chuah a chung khan a chuak. A hawile nih khan tangka hmuhnak caan ṭha a dih cang ti kha an hmuh tikah Paul le Silas kha an tlaih hna i zapi pumhnak ah bawi hmaiah an chuahpi hna. Barnabas nih John Mark ai hruai hi Paul nih Silas ai hruai ṭhan cang hi cu khuachia a ṭhawl tikah cun zeidah buai cu lim khuavang a neimi nu nungak hmangin a bawi le na nih khan a ra lai dingmi kil kong a chim khawhnak ruangah phaisa tam tuk an hmuh tikah Paul nih a ṭhawl piak tikah an sipuai a ṭhihkhaih cang. An chawva hmuhnak ding a hna pit cang. Cucaah sual a nei bak lomi kha an chawva le sipuai a phittu a si ahcun tleih i nawn zong kha poi an ti bak lo. Amak bak hi. Khrihfa hi politics a si lo i Pathian rianṭuantu hi politician kan si lo i Khrihfa hi economics chawlehnak zong a si lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan i hruai ning phung ah hin politician politic lungput le chawlehnak lungput a um lengmang mi hi a poi taktak mi si. Zei ruangah chawlehnak le politics ah cun kan chawva hmuh khawhnak kan miak khawhnak lam hruaitu kan si khawhnak lam ding i a kan dawn khamtu vialte cu hrawh dih an nunnak tiang lak zong kha sipuayi le neinganyi lungput nih cun a sual lomi nunnak va lak tiang zong kha kan lam dawntu a simi paoh cu hrawh dih kan ngamh. Cucaah cun dawh biakinn i cumh ruang zongah chera cheukhat mi nih numei te nih nei lo bu te thawhlawm an thawhmi zong taza cuainak ah kan hman ngamnak a si cu. Rom mi a simi biaceih bawi hna hmaiah khan an chuahpi hna i hi mi hna hi Judah mi an si i kan khua chungah hnahnawhnak an tuah. Kan upadi he ai ralchanhmi phung kha mi an cawnpiak hna. Kannih cu Rom mi kan si i cu phung hna cu a co zong kan cohlang kho lo. Kan cohlang kho hna lai lo i a zulh zong kan zul kho hna lai lo an ti. Cu bantukin velh an zalh hna nak ah khan mizapi kha an i ṭawm ve i bawi hna nih khan Paul le Silas cu an puan kha an phoih hna i tu hna u tiah ralkap kha an fial hna. Thiang Thlarau khuakhan ning le lamhruai ning cu ngai hmanh. Macedonia ram ah ra u law tiah an ti. Vision bak a hmuh i Macedonia ram ah an va kal tluan ngai ding a lo an tluang nai sai lo. Pathian Thiang Thlarau tin ningin Lydia pakhat a lung an thlenter. Cu hnu ah an va kal i lim khuachia an va ṭhawl ciammam i Pathian sunparnak ai langh lai e ti lio ah phaisa hmuhnak a cah caah an tlaih hna i zeiti hi mi hna nih hin tiah hrokhrawl an chim i Rom cozah duh lo ning in an cawnpiak e kan phung ning le kan upadi ning he ai kalhmi thil a si e tiah hrokhrawl in report hna khaw an angki an phoih hna i Paul le Silas cu fungfek in an tuk hna ti. Thiang Thlarau nih thimpiakmi lam i a tluang hlei lo. Fahnak in a khat, mualphonak in a khat. Ralkap hna kha an fial hna i fak pin an tuk hna hnu ah thong ah an thlak hna i thonginn bawi cu fek tein na hrenh hna lai tiah nawl an pek. Fung in an tuk hna, thong ah an thlak rih hna. Hi zawn ah hin ka chim tawn. Sailat dirhmun ah hin nang le kei dir selaw Paul hi lunghrinhnak in kan zoh lai. Thos kan um lio i langhnak ka hmuh na timi cu Macedonia le rak kan bawm u tiah na timi cu thlarau aw kan ti pei. Thlarau aw si ahcun ziah thong kan tla ne an kan tuk ne tiah chalh a fawi te lai. Harnak ton caan ahcun. Sihmanhsehlaw thlarau nih thimpiakmi lam kha harnak ai tel lo si lo. Buainak ai tel lo si lo. Fahnak in ai tel lo si lo. Harnak le buainak le fahnak chung tu khan ai tinhmi te tlamtlinter ding kha thlarau nih fialmi, thlarau nih thimpiakmi lam cu a si zungzal e. Pathian mi caan si ko seh. Cu bantuk in thonginn bawi nih nawl a hmuh caah thonginn chung chungchin ah khan a chiah hna i an ke ah khan a ritmi hreng a khenh hna. Zanṭim hrawngah khin Paul le Silas cu thla an cam i Pathian sinah thangṭhatnak hla an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna. Thiang Thlarau tinhmi cu zei? Cu thonginn chung chin zongah Pathian mi hna thlarau nih fialmi hna Paul le Silas nih thangṭhatnak hla le thlacamnak nih hin thonginn cikcin cung le Rom siangpahrang le nawlneitu hna cung zongah a fialtu hna Thiang Thlarau le Pathian ṭhawnnak cu a um deuh i nawl a nei deuh ti kha thongtlaknak hmun zongah thlarau nih langhter fianter a duh caah thonginn chung chin tiang a phakter hna i fak ngai in an tukmi hna cu a si. Bible ca a mak bak. Paul le Silas cu an angki an phoih hna i fak tuk in an tuk hna i hreng an khenh hna i thir cikcin an khih hna i thonginn a muihnak cem chung chin ah an chiah hna i an hma cu a fak tuk i an hrum len ko ti awk te khi si nain thlarau ṭhawnnak nih umpi hna i cu tluk bu te cun zei in ti thla kha an cam i Pathian thangṭhatnak hla kha an sa i thongtla dang nih khan an ngaih hna ti. Chikkhat te ah khin li a hung i nin i thonginn cu a hram tiang in a hninh dih. Hmakhatte ah innka vialte kha an hui hung dih i thongtla pawl thir cikcin vialte kha an i phoih dih. Thonginn bawi kha a hun i hlau i thonginn ka ai hun kha a hmuh tikah thongtla vialte kha an chuak dih cang tiah a ruah caah a naam kha ai zuh i amah le amah kha thah ai zal. Sihmanhsehlaw Paul cu fak pin a au. Nangmah le nangmah fahnak i pe hlah, kan dihlak in kan um ko hih tiah a ti. Thlarau nih hruai ning, thlarau nih thin piakmi lam cu thongtlak lo lam khi si lo. Fung tuk lo lam khi si lo. Thir cikcin khih lo lam khi si lo. Fung tuknak ah thongtlaknak hmun zongah zeizong vialte harnak vialte cung zongah a kan fialtu Thiang Thlarau cu nawl a nei i ṭhawnnak a neitu a sinak kha langhter a duh caah kha thong chungah a khumh hna i Lydia pakhat lungthlen dingah Lystra ram tiang kal bantukin thongtla bawi le a chungkhar hna nih Pathian kha an zumh i Pathian sunparnak langhnak hnga ding caah thong in luhter zong kha Thiang Thlarau tinh ning le hruai ning cu a si ko. Pathian min thangṭhat siseh. Thonginn bawi nih khan mei mei rak pu u tiah a ti hna i khulrang in a lut i Paul le Silas kehram ah cun ther lengmang in a bok. Cun annih cu a thawh hna i, Ka bawipa le hna, khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai? tiah a ti. Hihi Baibal biahalnak ah ai dawh ngaimi cu lamkaltu ah hin si tawn. Dal thumnak lei zongah Peter te sinah zei an ti? Khamhnak kan hmuh khawh nakhnga zeidah kan tuah lai? An ti. Peter te hna nih vailam cung in an khenhmi Jesuh kha Messiah a si tiah zum u law nan rak khenh chih rua nan sual i ngaihchih u law tipilnak ing u. Thongthla bawi nih a hal ṭhan. Cu ti a si ah Peter le Silas hmaiah a khuk ai bil i, Ka bawi le hna, khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah le na innchungkhar le he khamh nan si lai tiah an ti. Cun bawi cu cun Bawipa bia cu amah le a innchung i a ummi vialte kha an chimh hna. Hika zawn te hi micheu nih lak in zumhnak kan i hrawm tinak phung ah thongtla bawi zong pei nangmah nih Bawipa Jesuh cu zum law na innchungkhar mi vialte khamh an si lai ti le thongtla bawipa nih Pathian a zumh ruangah a fale innchungkhar vialte nih Pathian khamnak an co cu ti phun in a pa zumhnak pakhat kha i hrawm phun in chim kan hmang. Si lo hi. Zeitindah a ti? Cun Bawipa bia cu amah lawng si lo cu amah le a innchung i a ummi vialte kha an chimh hna. Amah zong nih a zumh, a innchungkhar zong nih a zumh. Cu a innchungkhar nih Pathian bia an zumh khawhnak hnga cu amah nih a zumh i zumtu hna kha a innchungkhar ah a hruai hna caah a si ti tu khi Baibal nih kan chimhmi cu si. Cun cu zan ṭhiamṭhiam ah cun thonginn bawi nih khan a kalpi hna i an hma kha a ṭawlpiak hna. Cikhatte ah amah le a innchungkhar dihlak in tipilnak an ing colh. Paul le Silas cu a inn ah a hun kalpi hna i rawl a pek hna. Amah nih Pathian kha a zumh caah amah le a innchungkhar cu lunglawmhnak in an khat. Amah nih zum hlah sehlaw Paul le Silas kha thawngṭha chim in a hruai hna lai lo. Amah nih a zumh caah Paul le Silas cu an hma dih piak hna i an inn ah thawngṭha chim a hruai hna i Paul le Silas nih thawngṭha an chimmi cu a innchungkhar nih siseh, a innpa midang a sawmmi nih siseh, an ngaih i a zummi paoh nih lunglawmhnak in an khat e. Pathian min thangṭhat si ko seh. Noah nih Pathian bia a zumh. Noah nih a zumh caah innchungkhar pariat khamh an si lo. Noah sinah Pathian nih a chimmi bia kha Noah nih a chim tikah a fale hna zong nih an zumh i an zumh ve caah kum 100 chung a pa rian an bawmh khawhnak cu a pa nih a chimmi bia kha Pathian bia si ti an zumh ve caah a si. Ka pa zumhnak ruangah van ka kai lai lo. Ka nu zumhnak ruangah van ka kai lai lo. Keimah nih ka zumh ve Thiang Thlarau ka co ve lo ahcun ti kha van chim chih ta ka duhmi si. 35. A thaizing ah Rom nawlngeitu bawi hna nih khan palik bawi an hei thlah hna i kha hna kha rak thlah hna seh an ti. Cucaah thonginn bawi nih khan Paul cu a chimh i, Bawi pawl nih nawl an rak ka pek i nan, nangmah le Silas kha rak thlah hna an ka ti. Cucaah chuak u law dai tein nan khual tlawnnak dingah khan va kal u, tiah a ti hna. Tuan ah ka chim cang bantukin Paul cu kha tuan ah chim cang bantukin Paul cu Judah phung vialte a hngal dihtu, Rom phung vialte a hngal dihtu si caah Pathian nih a thim tikah hin siangpahrang hna hmai zongah bia chim kho dingin, Judah cawnpiaktu hna hmai zongah bia chim kho dingin, zeizong kongah sol loin ka thawngṭha le ka khamhnak hi a aupi khotu a si lai tiah hngalh caah a thim i cuticun Nawl a van pek i thonginn chuak hna seh ti va chuak u law a ti ah Paul nih a duh naisai lo. Zei ruangah mi zeidah kan si, mi zei nawlneihnak dah kan neih ti kha Pathian nih hi Rom mi hna bawi pawl zong hngalhter a duh hna tiah hngalh caah 37nak. Sihmanhsehlaw Paul nih palik bawi pawl kha a thawh hna i ti hi kannih cu kan sualnak zeihmanh nan kan hmu lo. Asinain zapi hmai ah fung in nan kan tuk ti bak. Rom nawlbia zeihmanh kan buar lo. Cu bu cun zapi hmai ah zohchian fung in nan kan tuk. Rom mi ka si ve ṭung a ti. Rom citizen ka nei i Rom citizen a neimi sual zeihmanh Rom nawlbia a buar lomi kha fung in nan kan tuk thawngṭha ruangah a ti. Cun thong chungah nan kan thlak. Cun atu cu a thli tein kalter nan kan duh. A si kho lai lo. Rom bawi pawl cu anmah hrimhrim ra hna seh law rak ka chuah hna seh tiah a ti. Rom nawlbia vialte thei dih ve citizen a neih caah Rom pawl sin i thawngṭha chim ding zongah hmailei zongah ahodah a si ti an hngalh nakhnga cuti menmen cun an duh paoh in Sual nei lo i tlaih, sual nei lo i tuk, sual nei lo i thongthlak, a thli tein chuah hna seh ti men ding ka si lo ti. Anmah bak ra in rak ka chuah hna seh ti bak ko ti. Cu bia cu palik bawi pawl nih khan Rom bawi pawl cu an va chimh hna. Cun annih cu Paul le Silas kha Rom mi an si ti an theih tikah an thin a phang. Cucaah an va kal i ngaihthiam an va hal hna. Thong chung cun an chuah hna i kan khua hin kaa dang ah kal u tiah nawl hna. Paul le Silas cu thonginn khan Lydia inn ah khan an kal. Khika ah unau pawl kha an ton hna i lungṭhawnnak bia an chimh hna hnu ah an kal. Cucaah Thiang Thlarau nih vision a hmuhtermi hna cu hmailei ca zongah a ram kauhnak ding caah Lystra khua an kal tikah Lydia lung an va thlenter i hika hmun ah Philippi ah thong an va thlak tikah thong uk bawi le a innchungkhar hna lung an va thlenter i Rom mi hna Rom bawi hna sinah Paul le Silas a thlahtu hna Pathian hi thong chung zongah nawl a nei i thir cikcin zong nih khih khawh lo me thawngṭha biatak hmual a neitu an si kha Rom mi bawi hna sin zongah hngalhter dingin Cu vision cu Bawipa nih a hmuhter i cu an ṭuannak thlarau nih a hruai hna nak lam ah cun minung tahnak in hremnak le thongthlaknak zong tuar hna hmanh sehlaw thlarau nih ai tinhmi tu cu cu hmang cun a sunparnak le a ṭhawnnak langhter ding kha a si. Bia kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Minung kan i tinh ning si loin Pathian sunparnak a langh khawhnak hnga ding caah kan nunnak ah bia a chim tawntu Thiang Thlarau cawnpiaknak umpi lamhruainak le a nunnak tiang liam in a kan kham i a kan tlanhtu Fapa Jesuh Khrih velngaih zaangfah ṭhatnak le kan thazaang a der caan ah thazaang pek kan herh ti a kan hngalhpiak i khamh kan herh lio caan ah khamhnak a kan tuahpiaktu dingah Fapa Jesuh Khrih siseh, a kan ṭhawntertu ding Thiang Thlarau siseh, ui lo tein a kan pe siangtu a dong bal lomi Pa Pathian dawtnak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.